Numei khat in tua dan a STEM field a kei engineering hih nuam ing ei, motor bawl nuam ing ei cih khawng hi lala zong pen deihtaka panpua zo leng a performance pen na na kah zo. Ahi kei a le nang numei hoya pa khat i cih tawh zong pen na na kiam zo thei e. Ka nu le ka pa in sum nei lo ta se le sang kahsak maw. Ko bang India a tawmvei om kaih ciang bang maw. India a tamzaw pen sum kinei lo ina a tamzaw ka lawmte bang sang kah zo lo tampi tak om. Ngimna khat pen nei leng hoihsa ing. I nu le pa hanciamna pen we should not take it for granted. And what they sacrifice, we must do better, you know, for them. Kei bang hih lai khangkhia ci leng maw. I still feel like amau pen ei sanga pil zaw ding tawh ki. Kei neu lai siavuan ko ut cila bang pen. Kei he mi khat bek kipia kei. Tua pawl kei bangmah hi kha ngei a hiang kei ong zang ziau o. Pasian ong samin entel. Zomite a uk penpen hobby ni suah. Ability to make it deep is creativity. Tuni a ding i special guest pen ahih leh bel nu le pate i a deih mahmah career nasep khat tawh a kipan U Huai San hi na, amah pen hih Maryland ah Capital Technology University panin ah i Bachelor of Science in Electrical Engineering man khin in ah, tu laitak Masters of Science in Engineering Management. Okay, yes. That was tongue twister. Yeah, in ah, U Huai San, nang le nang nong ki introduce thei dia i viewer te a ding. Yes. Hi. My name is Huai San maw. Kei ka min pen Vung Sian Huai ka minpi le Huai San a ong kisam zaw maw, a tam zaw. Ina kei pen Maryland pan maw, khangkhia ahi zonga kei ka suakna pen Kawlgam ah maw. Ina Yangon pan suak ina, Yangon khit teh India ah paito maw, India pana US ah ong leng thei hi ngei. Ina, kei pen hih lai-ah ka om zaw kum 17 hi ta maw, US ah. Okay. Ina, yeah. So, that's a long time. Peuhmah ta ina maw. Ina kei pen ka beh ahih leh Gualnam maw. Ina, ka khualui pen Thangzang, ina ka nu pen Vangteh te, ina Guite maw. That's a pretty good introduction. Thank you. Yeah, I'm impressed. Yeah. Ina, tua hi leh hih US ah sang na kah cih pan bang kum khawng, tan bangzah khawng pan hi ding ne le? Hih lai kong tun cila pen kei tan 3 a kipan maw. I see. Ina, tan 3 ina, tua lai bel kum tawm mahmah lai sam ing ina, haksa sa ing. Manglai sin pen haksa ka sak hi ina, tun cil lai khawng maw. Yeah. Ahi zonga, India ah pen sang tuition khawng kah kaih cianga maw. Tua in ong huh mahmah. Phadawm lai maw. Okay. Phadawm mahmah. Tua hi a leh, dive pah ni inla, tu laitak nang pen engineer zong pen ei mi sungah career a om ngei ki pursue lo lo ci ni. Nu le pa ten nang na gol ciang doctor hi ding, engineer hi ding i kici kei hanga pursue taktak i gol cianga a zui suak taktak pen tawm mahmah e maw. Female hi leh tawm kan lai maw. Tua hi cianga kei i zak dan hi leh pen engineering pen a rigorous mahmah field khat, hamsa mahmah ci ni. Field khat ahi cianga academic lam zong pen nasia mahmah ding maw. So tua engineering na utna i a spark ci ding hiam mate, koi pana hong kipan hi ding ei a? Nu le pate khawng in hong sawl pian maw, ahi kei leh nang koi a i lunglut maw ci khat. Kei maw, ka neu tunga kipan na bawl limlim uk. Ina, neu lai khawng ci leng, mawtaw khawng bawl thei zel kai ve. Wow. Ka neu tunga kipan maw. Ina, ka nun pen, na gol tak ciang pen nang engineer hi lecin pen kituak mahmah ni teh ong ci. Ina hih lai ka tun ciang maw, na neu tunga kipan mawtaw khawng bang ci dinga phelkhia e, phelkhia ina tuk zaw cianga bawl kik thei ci dan e. Mawtaw neu note, mawtaw. Oil change khawng hi na ia. Mawtaw golpi, i mawtaw tuante hi lo. Flux capacitor khawng lai na ia. Hi vet lo ina, mawtaw neute hi na, tua banga le a kibawlte hi ziau ina, mawtawte khawng neu tunga kipan, bangci dinga kum 4, kum 5 khawng a kipan hi kei cianga ka nun, aw, nang tua lam hi ni teh ci na ong gen ina, tua cianga kei zong ngaihsun ina, zong thu ngen maw, ina, tua zaw cianga kum ka middle school ka kah cianga engineering lunglut semsem maw. Engineering lunglut semsem ina class khong bang, middle school a kipan engineering classes khong bang ken la to ina, tua tungtawna zong lunglut semsem ina high school ka kah tak cianga pen aerospace lam engineering maw, aerospace engineering lam pen lunglut zaw semsem ina, bang hang hiam cih leh ko sangah pen vanleng project khat nei e. Ina tua tungtawna koici dana leng thei ding cih dana, amo bangci dang bawl tawm ci ni. Ina tua tawh lunglut ina ahi zonga sang ka kah ding taktak cianga pen high school ka man cianga pen bang engineering lam tawh lut ding cih pen tel zo lo maw, bang cih leh aerospace lam, engineering aerospace lam hi leh pen nasep tawm zaw deuh ina, a dangte sang maw, a dang engineering line te sanga pen aerospace pen tawm zaw deuh ei cianga tua kizawh cianga ngaihsun teta maw, ina ngaihsun teta ina tua kizawh cianga a tawpna tak ciang ve engineering kah toto kai cianga zong electrical mah hoih pen in teh cina ka khensat ina tua mah kah suak. Nasep khong na khat, jobs opportunity khong tam zaw ci dan. He, job opportunity zong tam ina, electrical ka kah ci la vel, tua zahpi a aerospace vel lunglut zaw maw. A yang electrical ka kah tak cianga electrical in pen bangzah takta a i banga power system pen control hiam cih tel semsem ina. I nuntakna, he, i nuntakna a maw. Hiam ci dan maw. He, i meizat te a kipan, i inn a kipan, i inn sunga om khempeuh pen electricity tawh a ki function aih cianga maw. Ina i nuntakna limlim zong tun bang electronic bang kizang. Yeah, electronic vive. Yeah, electronic vive. Ina technology pen khangto mahmah ci thei semsem ina tel semsem kai cianga zong tua hanga zong kah suak maw. I see, I see. That's pretty smart. Ina tua i pai ma ina ka curious khat pen, i neu lai-a, we all have that one hobby when we were young, but we didn't manage to follow through ci ding maw, hi kei leh i interest khat pen fizzle out bei kik maw ci dan khat gen tena. Kei bang ka neu lai hi leh paci sia da khong ut ngei a maw. Lim khong suai ci khong. Pawlkhat te hi leh zong vanleng hawl nuam ci khong a kipan e, a tuamtuam, dream tuamtuam kinei ina, ahi hanga i gol semsem lam ciang pen tuate i uk loh lam kithei. Ahi kei a leh la practical lo ahi cianga na khat lo ci dan khong zong om maw, a tuamtuam om kawikawi ina. Nang cianga pen neu peka engineering ci khat pen uk ina mede. Kol donga zom suak to nai cianga maw, tua pen, like, what do you think is the secret, ahi kei leh what do you think sets you apart maw, nang bangin tua dan a na interest pen maw ong beisak lo ahi a ci ding ahi a. I don't know if it makes sense. Kei i updan hi leh pen ka neu tunga kipan pen ken ka ngimna khat pen khahsuah ngei lo ci ni. And I think from what you're saying is that koici dana kipsuak maw? Koici dana kipsuak, yeah. Koici dana ka passion pen om suak hiam ci. To be honest, kei ka neu tunga kipan pen ka uk khat pen hih tantan nuamte pawl kai cianga. Ka gol cianga zong a haksa teta hanga hih veve ci dan e. Lungsim khauh ambitious mahmah maw, ci dan maw zong thei lo maw, ahi zonga very ambitious ka neu tunga kipan ina, ka neu tunga kipan pen mi i hih ngei loh khong hih nuam sese ci dan e. And then tun bang woman engineer pen kitawm mahmah lai. Eimi sunga zong tam lo ina, a limlima zong kitam lo. Mangte laka zong tam nai lo hi lai ve, eimi ci thara, yeah. Ina tua khat pen bangci dinga, tua khat in zong ong motivate ci ni maw. In a field that's not, there's not a lot of women. I wanna be in that field ci dan khat e. Ina engineering zong ka uk kawm zong tua pa ina tua bangci dinga my passion for other, you know, other girls to step up. That is also my passion. I see, I see. So what I'm hearing is, it's it is also a passion that plays a role in it. Na ukna zong bel pau en mah maw. A hiang a ukna bek zong hi lo in ah, bang ci ding hiam maw, tua ukna zuihnopna lungsim khauhna ci ding maw, mede. Tua khat le tua khit ciang a na ci dan a hih nop tantan, ambitious ci dan a maw. Tua dan a a tuamtuam zong pau in na um kai ve maw, tua dan ahi a le. Cause pawlkhatte zong ki-uk lel le maw, tua dan uk kinei lel in a hiang a, a ci ni tuamtuam tawh hi zo nawn lo ci dan khawng zong ki-om ahi ciang a maw. Yeah. Tua hi a le hih academic lam khawng pen maw, na neu khawng a i nu le pate pen tua dan academic lam ong a focus pih namte ahi dia. Ahi a bel um mah maw ahi ang a. Like, koi ci dan nu le pa pattah dan, koi ci dan tawmcik nong gen thei dia na neu lai a maw. Ka neu tunga vel, ka nu le ka pa in sum nei lo ta se le sang kahsak maw. Ko bang India a kikhangkhia, India tawmvei om kaih ciang bawh maw. India a tamzaw pen sum kinei lo in a, a tamzaw ka lawmte bang sang kah zo lo tampi tak om. Ahi zonga ka nu, refugee dana ki-om ahi cianga maw. In a ahi zonga ko bang ka nuten tuition khong kahsak tangtang cih dan in a, tua hanga zong pen education pen a thupi lam kitel semsem maw. Sang i neu tunga kipan i nu le i pa mahmah in zong ang hanciampih ei cianga. I see, I see, yeah. I tua dan ciang hih theih nading zong pawlkhat education a thupi sak tangtang te i tate mah zong ahi ciang khat ong khuasuah veve sam hi ei. That's like something that I notice maw. I see. Nei lo pipi, lem lo pipi a gentehna ko Tennessee ah hi le zong i Sianhuai na thei na, Esther Sianhuai. Sianhuai thei lua. Amah zong nidang a ko kiangah Hume Fogg i Nashville a sang a hoih penpen phial cih thei hi. High school teng lakah maw, like top. Tua tengah a kah a bang pen bus khong om lo in a, inn pan a a paten kha ngekngek ci e, zingsang sim a, mawtaw tawh. Tua dan khong pen baih lo ding e maw, bus na zui ziau ve, i gei a zong sang om i ven cih khong om in a. Tua dan hamsatna tampi mah a na khatpih ciang mah a zong bang ci ding hiam maw, a gah khat kimu kha pan zong hi ding hi cih dan khat maw. Tua ahi a le i na nasepna lam tawh kisai lut vet ni lam mate. Engineering field cih zong pen mi tampi i lunglut pian zong hi kha ding maw, i theih nop pian zong om kha ding, tua bek tham lo a, a tua field lam a lut taktak zong i theih zong tam lo nai lo ai cianga maw. I think we can learn a lot from you maw, nang kiang pan pilna i lak thei ding tampi om ding ahi ciangin a. Nambat khatna ah hih engineering field pen field dang tawh a kibat lohna mate bang khong om ding ahi a, like generally speaking advantage koi sang lai hi le sang lam hamsa a hianga nasep ngah cianga khasum tam cih dan khong maw bang maw. Sang lam sang hi le vel haksa mahmah maw. Haksa mahmah. A tough mahmah teng lakah pa maw. A top one lak. Okay. I mean top 10 lakah vel pa lim. Yeah, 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 100%. Yes, and you know, beside medicine, law lam le, I think engineering tua top three ah vel pa limlim. Engineering vel maw, a haksatna kipan, a haksat lam ci leng maw, a haksat lam ah en leng pen top three hi na, top three a hang pen bang hanga top three a pa limlim hiam cih ong gen leng pen physics lam pen kiha bang a, bang ci dinga ki study mahmah i ve physics lam maw. Physics i theih pian kul ina math lam zong ka neu tunga kipan vel kei tencha uk ngiat maw, tencha vel a siam ngiat hi ina, ahi zonga engineering ka kah taktak ciang vel ka siam loh lam kitel semsem. Hi pongman laka i tencha siam kisak hang engineering field lut lian a cianga tua sang na sia zo pek lai maw. Sia zo pek, haksa lua ina, calculus bang, calculus 3 dong kikah kha. Wow. Ina a tamzaw in pre-calc zong haksa. High school a pre-calc ciang zong trigonometry khong kibuai dekdek ta. Like imagine, like calculus, you know, 3 dong bang a kikah ai cianga maw. Haksa ve, haksa peuhmah ina, academic lam hi le, ahi zonga bang ci dinga phul tantan ci mai ni. Ina kei bang a tamzaw ka professor te tawh kiho den. Oh, that's good. Communication very important from, you know, from student to, you know, a professor. Professor maw. Ina kei bang ka professor te om kei le ka cinopna professor te bang thu khong dong zel kei leng, a kah zo ding hi vet lo bang ci le. Laite pen haksa lua ina. Yeah, yeah. Khat veivei cianga i tel loh tampi tak om e. Khat veivei cianga khan sunga, sang khan sunga kitu ina a gen teng khat zong i lungsim sunga ung lut lo. Lut vet lo, yeah. Lut vet lo. No. Ina, I can understand. You're just like, yeah. Yeah. So we just stare at them and just think about what you're doing in life right now. Bang hang a hi lai a tu ka hiam maw ci kidong ina ei le ei bang a. Existential crisis pi khat. Hi lo a, ei bang, oh, bang hang a hi haksa pipi a kah ka hia le ci. Yeah, yeah. Kidong mun peuhmah kei ve. I see, I see. Ina, ei la khat veivei cianga khan sunga bang numei bek cih hun tam peuhmah. Kei guak bek numei cih dan maw. A dang, ya, ina i professor te la, you know, and i sangkahpih te la a mo male, like, you know, pasal vive maw. Pasal vive i cianga, khat veivei cianga pen en i tel loh te pen a mo vel na tel sam ina. A yang i dot kik tak cianga la, khat veivei cianga ong gen nuam lo tawh kibang e. I think it's just like there's like a lot of gender issues too when it comes to like going into a male dominant field. I see. Okay, since you're mentioning it, tua sung lu vet ni la maw. Okay. Yeah, I like it 'cause nang i experience te pen very unique ina. Tun mailam cianga khangno naupang numeite hong zong tua dan field khongah lut nuam le mah le bang hamsatna khong na khat hiam ci zong thei nuam i hih ciangin ah tun dana nong cih dan hi leh lai tel lo khong i dot kik pian cianga themcik, you're not really suited for this cih dan ong gen lo hang a tone khat ah imply pian cih dan khong om thei cih dan maw. Om thei peuhmah ina, bang ci dinga ei en pen na khat or kei le, let's say, ko pen khat veivei ciang project tam mahmah i ve, engineering school pen maw, group project pen tam mahmah ina. Ahi zonga en pen partner nei lo e khat veivei cianga bang hang ci le some people a mo, ei tawh work khawm nuam lo cih dan khong hun tampi om maw. A siam, like, a siam zo ding ong sa, qualify ong sa lo cih dan khat. Qualify zong ong sa lo hiam maw, thei lo maw. Yeah, yeah, yeah. Ena, i mihing lungsimte ve en kitel zo lo. Ahi zonga, bang ci dinga a mo pen ong neu en maw cih dan zong vel hi kha in teh. Yeah, yeah, yeah. Ina, ahi zonga maw, haksa mahmah e tua hun cianga vel. Pasal lakah ei numei khat bek hihna tawh pen ki-struggle mahmah maw. I see. Hamsa kisa mahmah ahi zonga i tua hun tak cianga pen i tel lo khat pen i professor te tawh kiho pian zaw maw. Like privately a, oh, ken hi tel keng ei cina amau kiangah, amau kiangah pai ina, huhna ngen. How about tua hi a le, how about demographic, numei hi le bel nang minority ahi den maw? Race wise e le, Mikangte mah a tam pen dia, Asian lam khong e le bang ci? Mikangte tam mah. Mikangte mah tam pen. Mikangte mah tam ina kei ka sang bang a tamzaw Mikang vive ina, bang ci dinga engineering a lutlut, a lunglut zaw deuh teng pen Mikang vive na hi zaw maw. Ina tua ka zaw cianga, I mean, tun vel ka nasepna vel Mikang le Mibom, you know, ki-mix kai le Asian tawh maw. Ahi zong a sang i kah lai khong a vel, you know, different race tawh. I mean, different race ka ci nopna a pen, like, Asian tam lo lo, bang ci dinga, Mivom lam zong tam lo lo, he, tam vet lo. Like, basically, like, white ci dan maw. Like, Mikangte tawh hi zaw pian. I see, I see. Tua le race hi le zong ei minority hi lai. Gender hi le zong minority hi lai maw. So there's gonna be a lot of difference. Kibat lohna tampi om ding ina. Mihingte pen a limlim a i ki-difference cianga kilungneu thei e khat veivei. I fit in lo ciang ci mai ding maw, fit in lo ka cih cianga i ki, like, skin kibang lo, ina khat i race kibang lo, gender kibang lo hi lai cianga. Ina, Have you experienced any imposter syndrome dan? Like, kei hih ding a ka ki-qualify mah na le cih dan khawng e. Oh, tampi tak. Like, many times. I would say, like, every time I go into my class, that's what I think to myself. Yeah. Bang hang hiam cih leh, i qualify lohna tam lua i ciang a maw. Kei le kei zong, bangci ling a qualify kizo zo lo kei ciang a qualify kisa lo maw. Ina, to be honest, it's not even about your, you know, your qualification. And if you really want to do something in life, you have to, like, you know, go for it no matter what, you know, whether you qualify or not, you know. I just think if you set your mind to something, like, let's say you want to do something so bad, even if you are not qualified, you think you're not qualified, but just go for it. You know, that's, like, that's my biggest, like, advice in life. Just set your mind straight. 100%. And set your, you know, priorities straight too. Yeah, tua hi ciang a tamzaw imposter syndrome pen ei bek hi lo in a mi a tampi zong a na face mah na hi in a. Yeah. Mangte nangawn zong college a tun uh ciang a, amah khuano pan a, i high school no khat pan a college pi a i tun vat ciang a, Mangte nangawn zong in a na face khat hi in a, ei pen minority hi lai hi ciang a. Nang bang bel hi teng a kum tawm a kah kha lai deuh in a, pawlkhatte bang pen, like, Mangte hong pen pum zahtak kei pongmawk cih dan e, you know, Mikangte pen, like, pum respect kei in a, amau tawh a kikim a pai zo kei ve ning aw cih dan pian lungsim kinei thei. I gen khia lian kei zong a i unconscious lungsim khat ah tua dan ki-om thei ci e maw? Hi mah e. Yeah. Hi lua, bang ci leh, even, like, even kei bang hi lai khangkhia ci leng maw. I still feel like amau pen ei sang a pil zaw ding tawh kinei pong, i lungsim khat ah. Kinei pong, yeah. Ei sang a pil zaw ding, a siam zaw ding ci dan a en mu e. Yeah, yeah, yeah. Even though, like, we literally, like, went to the same, let's say, same high school. Sang kibang. Sang kibang. I laisin teng a kibang maw. Laisin teng zong kibang. A hiang a pen, i muhna khat pen bang ci ding a. Kipum zahtak pong maw. Kipum zahtak. Yeah, yeah. Hi mah. Tua pen maw, study khat a ki-et ciang a pen, ken hi study ngei kai ciang a, research ngei kai ciang a, study khat a ki-et ciang a pen, hi Asian minority, Asian ei kia le Latina ci dan mate. Numei note pen test a phia ding mah a maw. Group nih a kikhen in a, group khatte pen ci. Test a phia mah a limsuaisak ci. Limsuaisak in a, coloring hi zaw, ka zaw. Coloring hi ziau in a. Tua pen pawlkhatte pen, a test a phia mah a coloring pen hi vanleng ci dan khawng, mawtaw ci dan khawng e. A tuamtuam hihsak maw. Tua khit ciang a, a dang group khatte pen, a control group te pen, pak ci dan, feminine vaite, pak, ai kei a le, like, numei tawh a kisai dan, doll ci dan, Barbie ci khawng hihsak in a maw. Pak ci dan a hihte i performance pen kiam zaw ci dan khat om. It's, like, very interesting. Interesting. A dang bangmah, a thupi mahmah om lo in a tua kiau khat, a color a chesak kiau, no pen numei hi ci dan khat a, you know, tam a chet bau dan khat tawh koih in a, tua sung a, a color khat tawh a hih kiau in pen, amau i unconscious mind a, you know, no, ei na khat ci dan khat a kinei ziau in a, a performance uh pen tawm zaw ci e, vanleng khawng mawtaw khawng a color te sang. Ooh. Yeah, that's interesting. That's really interesting. Wow. Tua research. Ka zak cil. Yeah, yeah, yeah. Tua research study om ngiat e. Tua ciang a, like, innkuan sung khawng a hi ta leh, numeite khawng pen, ei Zomite bang pen, khat veivei, i ki old fashion mahmah lai maw, sheo ki suai mahmah lai in a. Numeite pen, an huan ding, na khat ding, hi lo ding ci zong bel hi tuan kei a, itna khawng zong, tua bel ei personal na khat hi lel in a, ahi hang a pen, numei khat in tua dan a STEM field a kei engineering hih nuam ing ei, mawtaw bawl nuam ing ei cih khawng hi lel a zong pen, deihtak a panpua zo leng a performance pen na na kah zo. Ahi kei a leh nang numei hoya pa khat i cih tua zong pen na na kiam ziau thei e. Oh, wow. That is so interesting. Wow. Tua hi ciang a, ka cih ciang a. I think it really depends on your environment. Yeah, yeah, yeah. The way you grow up. Environment pen thupi mahmah maw. Yeah. Nang a bang lam khat a, ken bel na family dan theihpih lo keng in a, ahi hang a, I think, ong ki support veve le kilawm mete. What do you think family sung pana challenge khong, challenge ka cih cianga tua kah ken cih lian bel ahi lo hanga lai hong kigen hiauhiau dan khong engineering na zo mah dia ci dan pian khong. Tua bel sa mun peuh mai. Ina, nang hi zo takpi ding maw, hong kici mai ve, ina, kei bang, oh, hi zo lo ding e, ci e. Khat vei ciang bel, bang ci ding, i lungsim khat om e, i lungsim sungah, ka hi zo mah tam. Bang ci le, bang ci ding a i lawm le gual, ci dan, i family member ten zong, oh, nang zo lo maw, ci dan khat a, hong dong zel, ina, ai kei le, na zo mah tam cih ve, hong kizong, hong kidong mah ina. Ahi zonga khat kei i bang ci dinga, ka lakna pen a tuampi khat maw, tua dan hong kizon, hong kidot tak cianga pen hi zo mah ning ci vel, lungsim khat vel nei a hiang very, like, very doubtful maw. Also very, you know, doubtful of myself. Ahi zonga pen, like, upna khat hinte i bang ci ding a ei le ei ki upna khat maw, kimuanna khat in zong. Bang ci ding a hong zo mahmah. Kei bang maw, ci leng. Yes, I can be very doubtful. Kei, min hong dot tak cianga pen, nang zo zo mah ding maw, ci hong kidot tak ciang pen, ei i lungsim khat a zong ve om mah. Ahi zonga tua ten hong kidot tak, hong kidot zawk tak cianga pen tha kingah kik zaw hi ei. Lam khat pan maw? He, lam khat pan. Okay, I think I see what you're saying. Like, I will prove you wrong. Ci dan pian khat a maw? Yeah, yes. I prove you wrong. I can do better than you. Ci dan khat maw? Hi zo kei ning na ci, hi lian ning, ci dan te pawl e. Hi tantan ding hi lai. No, I understand. Khat veivei cianga tha kingah kik zaw e. Bawlung ko FIFA khong kimawl leng kilel khin ina, zo kei ni te khong ci cianga ina try kik dan a maw. Yeah, I understand. Hi lua ina, you know, like, I take it, you know, as a motivation for myself. That's really good. Yeah, and kei le kei tha kila kik zaw maw. Tua dan khong min hong kici tak cianga pen, oh, a maw pen hong muang lo na hi gige maw. Ci, i lungsim khat a la ina, tua hi leh ken a maw sanga ka siam zawk nadinga a maw i, a maw hong muh theih nadinga maw, hong muh khiat zawk nadinga ken zong hanciam semsem. Yeah, yeah, yeah. Ken la. That's really good 'cause you can't control what people think of you. Miten nang koici hong muh hiam ahi kei leh, miten nang koici hong hopih hiam cih pen nang control thei lo e maw. Bangzah ta a hoih dinga na na khat zonga hong negative comment khat, hong wei phan khat pen om den ding e. Na puansilh tua ci si e, tua ci si e, ci hong om den ding ina. But what you can control is how you receive it and how you turn it around. Mate, nang a bang hi leh, nang hi zo mah ding maw, ci dan hong kici pen, a negative lam a la ding hi leng pen, oh, tua in lang ci, tua in lang kici, mi tampi hong ci, ka hi zo mah tam. Tua pen option one, option two a ya leh, okay, since you said this, I'll prove you wrong, ci dan a option nih a kipai thei maw. Social science theory a hi leh bel self-fulfilling prophecy bias ci dan khat om ina, like, mi khat pen nang hi zo kei ni ci ei, ahi kei a leh, hih pen nang hi zo kei ni ci ei ci khat i kicih cianga i lungsim khat a, aw, hi zo kei mah ni ngei ci ina, tua prophecy tawh a kizui, a ki na khat dinga en gamta ci e. Like, for example, nangmah hi leh female engineer, neu lai a nute hong bangin nang engineer suak zo kei mai ve nite aw ci bang, neu mahmah lai hong bang gen hi leh, tua bangin pen a lungsim khat a, aw, kei lem kei mah ni ngei ci dan a, tua expectation tawh kizui a kinungta kha thei ci e maw. So that's why nang i na bang ci diam aw, na turn around dan pen, I think it's very insightful. Yes, and lai vel haksa lua maw ina, bang ci dinga, let's say, like, you know, in general, numeite pen, bang ci dinga, lai lam sang hi leh, pasalte sang kineu et zaw ai ve, a limlim a zong a pongpong a. Yeah, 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 yeah. Like, nang zo mah ding maw ci ina, hong kigen kei ina, ahi zonga, you know, sometimes you gotta take it, you know, the other way, not the negative way. Yeah, yeah, yeah. And try to see it as, you know, as a positive way. That's true. Tua hi cianga dena i cih tua imposter syndrome khong a kipan mate. Tua dan self confident ahi kei leh self esteem. A diakdiak a numeite bang tua dan self confident issue khong pasalte zong nei mah, pasalte zong nei mah. But numeite bang suk zaw leh kilawm sa maw, like, sometimes, A diakdiak a nang feel dan khong ciang a pen. You mean like lack of self-confidence? Yeah, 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 yeah. Okay. Tua om zok kan lai le kilawm e maw, khat veivei. Ha, om mah. Yeah, tua khat ai ciang a hi. Tua hi ciang numeite, amau le amau overly kina khat thei e, ei le ei tungah ki judgmental lo khat thei e. Too hard on ourselves ci dan maw. Tua ai ciang a zong kong dot pian na hi. Tua ai ciang kei ko dai zong tua dan om thei maw. I've never really have problem with self confidence issue ci mai ni. Ai ang a ei nangawn zong ki tua ci ki ngaihsun vat thei veve khat veivei like ka Mangpau Mangte za a na khat lo pi. Tun kei bang pau thei lel ci ni maw, kiho thei lel. Hi napi na class sung khong a discussion khong a pau ding hun khong ciang a should I say it? Ka gen thei mah ya ci da khong lo lo. Dau khong pen om den lai e. Tua ciang a. Yes. That's very true. Technique hoih mahmah khat i ka za khat khat bel. Fake it till you make it ci. Fake it till you make it. That is what I do too. Yeah, yeah. I just pretend like I know what I'm doing, but I actually don't know. Ci dan. But you have to pretend. Yeah, you have to pretend. Pretend like you know it all. Just like be like, oh, this and this. Just pretend. Yeah, yeah. Oh, even if you're clueless about it, just like pretend that you know your stuff. And that will get you far. Yeah. Yeah. Thei, i thei khol lo hang zong pen. Okay. Ai, i lem te, lem lel in cia hi thei lel ni nge ci na khat a hi hi leng zong. Ong lem toto lel maw. Yeah. Tua dan lungsim nei vel thupi lua. Kei bang like engineering ka sep tunga kipan, ka sep tunga vel bangmah thei lo maw. Experience kinei limlim lo ei ciang a, a dangte sang zong bangmah i theih zong tawm ei ciang a maw. Ina, ahi zong a, en pen, I will try to, you know, I pretend, ci ni. Yeah, yeah, I pretend like I know my stuff. And then I think that's how I got this far. Yeah, yeah, yeah. That's a really good technique. Viewers should view Fake it till you make it. Yeah, yeah. Tua dan issue khong in a le discussion khong bang zong gen ding kei a, gen ngam ding kei a ci khong le a thei dan khat a, dan khat to le ding na gen pongpong ding a. Tua dan hi mah, hi mah. Siaten zong, they love it. I siate bang maw, ka professor ten bang. Na theih kei zong a, na upmawh khat na gen nak in, na in pen maw, like, that will get you very far. Ina, i professor ten pen, nang man maw man lo, ci tawh kisai nawn lo e. Nang i a bang ci ding a na confident nei na, na boldness ong mu nuam a, ka pe bei ciang maw i professor ten bang. I see. That's one thing. US i culture dan khat hoih ka sak mahmah na bel tua hi. Hi lua. They appreciate your effort more than anything maw. Na try na khat na try ngiat na pen amau mu nuam e. Hi lua. Khial ta leng zong pen, at least you try. Tha kipiang ngiat. Yes, yes. Tua khat culture khat maw. Yeah, yeah. I am like, I am very 100% like agree with that. I am 100% agree with that. Because like even at work, right? I don't know like half of the things I say. But I make mistake too, you know? Yeah, like, yeah, yeah. Everyone makes mistake. Even like, especially when you're like learning new things, and since you're learning, you can make mistakes. So like as a engineer bang a, kei bang, ka kipat zawh, bang ci ding a, ka kipat ci lai khong bang maw, bangmah thei lo. Ahi zong a pen, can try in a, like, ka manager ten pen, ka try na pen, ong mukhia ei ciang a, ong pakta. Ong pakta hi pong, ei vel, a siam lua zong hi vet lo. Zong kha veve ciang khial thei mai ci mai aw, yeah. Khial thei, ka khialna vel a tam lua hi mai. Ahi zong a, ei pen bang ci ding a, hanciam tantan ci ni. Hanciamna pen amau thupi sak e. We put our effort in. We try to understand by, like, you know, talking to other people. They see that. Amau, like, i manager ten pen, kha veve ciang pen, ong mu kei hi, i cih hang maw, amau ong mu sim. Yeah, yeah, yeah. I hanciamna maw. I hanciamna ong mu sim, ina kei bang, like, ka pil vel, pil vel tua zah pi a pil kisak eng. A hiang ka naseppihte ahi zong a, ka manager te ahi zong a, ka hanciamna vel mu mahmah ahi ciang a maw, tua vel, tua hang a zong bang ci ding a, ong pakta ngiat. Ci mai ni. That's like, I think that's what get you far. My, like, you know, that's what I see, you know. Ka muhkhiatna maw, hanciamna pen tu a thupina. Work ethic le na khat, mindset khat suak lo dia mene. Yeah, that's what get you far. La sang khong a zong lai a pil i ci naturally a pil i cite pen Pil lai cianga thada ina lai sim lo e. Ai hanga average ai kia le slightly above average te pen tua zah pil ka ngei cih khat tawh hanciam ina. He, hi lua. It get them far, a sang zaw a, a pil i cihte sanga tung zaw a hanciam te. That's like effort i a thupina maw, talent cih khong sanga. I think it's more important than anything. Hi lua, kei bang, like, growing up, I don't think I was, like, the smartest kid. Kei bang pil tua zah pi a above average ciang bel cio. Above average. Yeah. That's something to think about. But above average bel hi lo, average. I would say I am average. But okay, okay. No, for real. But it depends on who you're comparing it to maw. Hi no DC lam te bel academic lam khauh pai tua ngai ciak a. Yeah, average hing ina ahi zonga, like, hanciam nopna lungsim neu tunga kipan nei limlim kai cianga zong, sang zong a zo zo maw, hi engineering sang kong bang a haksa penpen a kigen pen zo zo cin ni. Ina i hanciamna hina i pil luatna, i pil luat mana zong hi kei. Yeah, yeah. Ina maipha le i hanciamna. I see, I see. That's really great. Tua hi a le tun na khat i nang i nasepna tawh kisai lam pawlkhat pai ni in la mate. Tun nang bang full time a electrical engineering company khat a sem ta cio. Yes. Tua hi cianga master zong sin kawm maw. Tua hi a le, nang i schedule khong pen koici manage na ia maw. Full time nasep khat la nei, sang la zom lai nai cianga maw. Koici a hamsa hia, challenge khong om hia cia kipan maw. Nang i day to day activity dan khong koi dan khong ia ci khat. Nisima day to day routine hi leh pen, you know what, sang ahi zonga sang tawh tun bang full time na sem lai, sang zong full time hi lai ahi ciang maw. Ak ve a haksa mah e. Ahi zonga, time manage lian ve a siam lo pen hi keng ina ahi zonga hanciam bangci dinga, i manage dan pen, i priorities straight peuh le i manage dan zong, like, ong nop tuam zaw deuh maw. Like, if you have your priorities straight, let's say you prioritize, you know, working, like, let's say 8 hours a day. And then after that, let's say you know, you have to take care of your family, and then after, you know, let's say you have to at least give an hour or 2 hours into your studying, right? So I feel like you really have to set your priorities straight. I see. I priority, i sepnop masak pen bang hiam ci lang maw? Bang hiam ci, i tel mahmah kul ding. Yeah, yeah, yeah. Management lam, you know, a tamzaw pen ki struggle ai ve. Yeah, yeah. Management pen maw. Me too. Ahi zonga. Me too. Ahi zonga pen, khat vei cianga, i ut zawk deuh pen, ki masa ai ve. He, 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 yeah, he. So, if na ut khat pen sang kah ding ahi a le, nang tua na priority hi pah e. So that's when you put that one first before other things. I see. So even if you wanna hang out with your friends, you'd rather be studying, you know? So I feel like priorities, well, i ut zawk maw, i sepnop zawk pen, i tel mahmah kul ding. Yeah, that's so true. Bang hiam ah, hi ka sepnopna pen bang hang hiam ci maw? I kisit tel kul mahmah maw. Oh, yeah, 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 totally. Tua hi le zong sacrifice khong i hih ding ciang kihih ngam ding ai ve. Yeah. Like, gentehna sang deihtaka nang dana ci mai ni, a lunglut taktaka a kah tawh, kah pong ni e, I'll see where it goes ci na a kahte hi le bel ong sacrifice khong pen i bawl nop ciang ong kibang lo ding e maw. I sacrifice nuam lo ding e i hunte. Yeah. Tua hi a le i tun nang master zom suak lai ci leng. Tua hi, okay, tua master na zopna pen maw, bang hang bangin ong inspire ai a, engineering hi le bachelor ciang tawh kicing lo maw, ahi kei a le ambitious ngiat nai cianga, na khat nuam maw, ci khat. That's a really good question. Kei pen, like, I'm a person who likes to stay busy. Yeah, kei, na pen, bangci dinga sep lo a om thei lo ta pawl. You always want to work towards something ci dan khat idea. Yes. Yeah. I always have, like, goals that I, like, you know, set for myself. Ngimna khat nei den maw. Ngimna khat nei den. And then I want more. You know, tuan zong, but bang ci ding a, i hih nop teng ong hih zo sak maw. Ina, you really have to want more. Yeah, in life, yes, you have to be ambitious and also you have to want more in life. And you have to, like, think to yourself, like, do I, you know, want more, do I want a better future for myself? Hi ziau e. Hih ciang kicing ta ei ci lel dih maw, hi kei leh hih sang a sang zaw ah tung nuam lai ing ei ci a mindset khat nei ding maw ci dan maw. Mindset khat, he, yes. Tua i neih ciang mah zong kizom zo ci dan maw. He, hi ei. Ina, yeah, bachelor tawh bel sempi mahmah, engineering khong bang maw. Bachelor bek tawh nasep khong, nasep kingah, kingah. You can make a decent living ci dan maw. And engineering is all about experience. Yeah, it's not about how many degrees you have. As long as you have your bachelor degree, you know, nasep bel ngah lel ding nang. Siamna le experience, skill le experience khat nei lel leng maw. I see. Bachelor tawh degree bang bel bachelor bek kisam ziau maw, engineering lam hi leh pen. Ahi zong a, nang bang, let's say, a sang zaw na mun ah tung nuam ci ni. Kei bang tun management lam kah kei ciang a, ni khat ni tak ciang pen ken company manage nuam. Hi ziau e. Tua nga, like, tua nga kah company khong found sawm maw leh. That is my goal. You can say it. That is my goal. You can say it. Yeah, that is my goal. Yes, in the future, let's say, you know, down the road. Wow, can't wait. I wanna be Ahi thei lo ding tua dan khong pen company owner. Ki dream ngam lo e, nidang. Yes. Tun ahi thei ding thu takpi hi. Hi lo a. Chin te Rome Thalop na thei hia? Thalop. Yes. Tua pa bang hi leh. Yes, I do know him. Investment firm maw, something, financial firm, bank dan pi khat ong pankhia e, company pi khat. Wow. Ama founder CEO hi pa maw. That's, I know. I was, like, so shocked too. And ama pen Chin hi lai maw. Chin hi lai. Khangno mahmah lai. Yes. Ei gual, isn't it? Kei gual, Chin, nang gual, I don't know. But I think he's around my age. Yeah, 20 something. Yeah, he's 20, I think 27. 27, yeah. I don't know, but that's, tua kum za khangno mahmah tua company pi khat pan. Mangte khong hire kik hi lai e, wow. Pan. Wow. Tua khong i muh ciang a bel hih zo loh nading thu om kei cih huai ta e maw. Hi lua, that's why I can't wait. Nidang ciang news khong ah. Yeah, I feel like, you know, even, like, ei pen, ei Zomite pen maw, like, i khankhiat nading pen tam mahmah. Let's say, like, i ngimna pen thei peuh lel leng maw, like, you can do anything. Hi ziau e. Potential pen tam mahmah maw. Yes, potential. We have all the resources we need. Like, sang US ah ci mai ni, yeah. US ah bang kikhangkhia ei ciang a maw, a tamzaw bang kikhangkhia ei ve tun, you know, i sangkahte bang, sang naupangte bang, Zomite bang, kitam mahmah ta, college khong a man tam mahmah ta. Ahi zong a, I feel like we don't want more in life. I think that's what it is. I like that. I like that. Yeah. I like that. That's so true. We're so comfortable with where we are that we're like, "Oh, I can just do this forever in my life," you know? Like, hih ciang tawh zong bill kipia thei lel le, kingah lel le, ci dan a. Yes, you know, like, ka deih teng an khong, ka deih teng kinah khat zo lel maw. Puan ka deih ciang, kei le kei lei zo lel cih tawh kikhawl. Hunger khat nei nawn lo. Tua pen man mahmah, bawlung khong ah zong maw. Ronaldo te pawl hih zah ta a success mahmah, hunger khat nei e, lawm. I'm not Ronaldo, Messi debate. Ronaldo hoih zaw ci hong zong hi tuan kei, yeah. But I'm just saying. I'm a Messi fan. Oh, you're a Messi fan. Let's go. Okay. Whatever. Tua bel, I'm not saying who is better cihte pai hi lo. A hunger khat uh ka cihnopna, hih zah ta a successful na uh pen. Tua zo khin hi ngei, tua ngah khin hi ngei, Ballon d'Or tua zah, tua zah nei khin hi, khat ngah ta, lungkim huai ta ci ziau le zong kingah e maw. Yeah. Or like, I want more cih dan a deih taka a chase tantan mah uh ciang a zong Ronaldo, Messi ci a bang ci ding hiam maw, min nei ta, yeah, yeah, min nong nei e, yeah. Bang hang ci le they want more for themselves. They want more. I think that's what set them apart from people. Talent cihte khong sang a maw. A dang Brazilian dangte bawlung lam lut kik. I think it fits into our conversation. Yes, yes. Ronaldinho te pawl bang hi leh siam cih taka siam mahmah e maw. Amau na khempeuh Ballon d'Or, World Cup a vekpi a khatvei ta hong zo in a, I've won enough cih dah khat. That's true. Khawl ziau e. Yeah, a siam vel tampi tak om, bawlung lam ei ta leh zong maw. Mo sang zong a siam zong om ve maw. I think it's just more about your mindset. Yeah. I want more, a cih ngiat maw. Yeah, if you want more, you can get more. Yeah. You have, like, let's say, sometimes you don't need, like, yes, you have to have, like, you know, some kind of, you know, skills. Skill, talent, ong backup thei ding maw, ong backup thei ding. Ahiang, it's all about your mind at the end of the day. 100%, 100% agree. Bang ci a leh Mangpau na, those who dare to dream get more, ci dai khat maw leh, sun mang a nei ten, a nei ngam ten ngah ci dai khat maw leh, you know. Pawlkhat ten kimang man ngam lo thei, like, tua khong pen ei hih zawh ding hi kei ci dai khat a sang lua e. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ka ngimna hi ciang bek tawh hi leh hoih ta e ci. Lungsim khat om leh kilawm maw. I see. This generation, i muh tak ciang a. Ka muh khiatna maw, this generation pen. Oh, hi zah tawh kei lem lel ing e, like, inn bill khong la kipia zo lel. Ka deih teng la ngah lel ing e, hi zah ciang bek tawh sempi lel in teh ci e. You know, I feel like in this generation needs more motivation on, like, oh, there's something more out there for me. Yeah, I really like it. Tua lam, since you're mentioning it, tua lam zong lut kong vet ni la, 'cause US sung bang a hi leh zong khat veivei ciang a, I feel very sad i bang ci ding hiam maw, Mangpau khong la thei, Manglai khong la thei in a. Sang khong zom nuam nawn lo ci. Not saying a dang sang kah lo hang a success lo ci zong bel hi tuan lo maw. Ahi hang a pawlkhatte high school khong man ciang a na sem suak ci khong, like, pawlkhat i theih, pawlkhat sang kah leh zong a sempi ding pawlkhat i theih khong om ci ni. Ai kei a leh trade ciang khong kah ding in a skill khat tawh hi leh zong kizom thei ci dai khong theih pawlkhat om in a, ahi hang amau warehouse khong a nu le pate Mangpau thei lote i sepna a sem e. Mangpau thei e ciang a bel themcik leadership role khat bel nei zaw deuh thei ci mai ni. Ahi hang a, that's like the bare minimum, you know? Literally. Tua hi ciang a. Say it louder. Tua hi ciang a i chase zawh lai ding maw, tua i dream ngam ding, tua pen deihsakna khat ken zong veina khat nei ing. Hi mah, ei pen, like, hih lai ah kitung, you know, Pasian hehpihna tawh pen, hih lai ah kitung, i nu le pa zong hanciamna zong ta maw. You know, they sacrifice so much, i nu le pa te bang, i hih lai ong tun zawh nading a, sum le pai ahi zong a maw, ina haksatna tuamtuam kiphukha ci ve. Ina refugee zong hi kawm lai, ina refugee a kitung ina. A mu ong sacrifice na pen tam mahmah hi ve. And then I feel like what we can do and for them is to focus on our education. Because we came to America to get a better life, to have a better education. And I feel like we're wasting that. We're wasting our opportunity to get a better education, a better life. And tun bang, I feel like we're taking, you know, the things that our parents sacrificed for granted. Exactly, 100%. Nu le pa ten hamsatna tampi tawh US ong paipih ina, amau i deihsakna a sang khong kah ding, na khat ding ci ina, a tua teng pen nang cih dan hi leh i, the best we can do is for us to be succeed cih dan hi lo diam. Yeah, successful. Yeah, to be a successful person. Because, yes, they don't have the education that, you know, 'cause they were not provided with, you know, a good education growing up. Amau nu le pate hun lai a sang khong nai thum thum khong lam siau a ka pai ci. I have to fight with sharks to get to school ci khong. My parents, literally, okay. Yang, even if they're exaggerating it a little bit, it's still true. It is true. Sang kah ci khong nidang lai a pai lo e amau hun lai a. Yeah. Innkuanpih sanggam a u zawte bang hi leh, nu le pate lo kuan ahih ciang a, amau a naute uh et kul in a sang khong pai thei nawn lo ci khong e maw, tampi na na om e. Tua hi lua. Ina kei bang ka nu le ka pa bang sang khong a kah tak uh ciang lam siau tam, you know, it's very far. Tai thum bang sang pai ci la, sang pai. Ka khedap nei lo lai ci lai e. Kawlukhu hong om lo ci khong maw. Hi lua kisa. Ina, tua maw te, amau bang, they don't have any, like, good education growing up. So they want the best for us. And what we can do, like, that's why we're here too in America, to have a better life, because growing up, they didn't have a, you know, a good education. And now we have all the resources that we need right now. Like, let's say technology lam zong, like, kikhangto mahmah e, like, study bang leng zong iPad khong kinei. Like, at ziauziau, amau hun lai bang, you know, paper cihna leng zong, you know, haksa sa ding. Lai en nangawn, phayau tai tawh ki-en cih khong e. Lampi mei nuai ah en cih khong maw. Hi lua ka sa. Yeah, amau neih loh khat pen, amau ong pia ci ni, ei hun cianga, ong pia ina. A tua resources teng i zat theih loh cianga pen bel, amau ong gen loh hanga bel na veve ding e. That's very true. Amau lam pana i ngaihsutsak cianga. Tua cianga, pawlkhat bang nu le pate, if you want to see them happy, get successful. Get successful cih cianga bel, you don't have to be successful vava ding zong cih zong hi lo ina. Yeah, ngimna khat bel nei ding. Ina, bang ci ding a, tun bang a tamzaw khangnote bang sangkah nawn lo, high school man kizawh cianga, sangkah nawn lo ina, nu le pa sepna ah a sem zong tampi tak om e, warehouse ah maw, like, you know, like you said, like you mentioned. And I feel like we can do more than that for, you know, our generation, Zomite bang a diakdiak maw. Passion khat pen kinei lo ei cianga zong hi kha in te maw. Ina, ahi zonga pen ngimna khat pen nei leng hoihsa ing. Bang ci dinga i nu le pa hanciamna pen, we should not take it for granted. And what they sacrifice, we must do better, you know, for them. And successful veva zong, company lianpipi neih veva zong kisam kei e. Ci zong hi tuan lo e, success pen is very subjective hi ziau lo. Yeah, very subjective, yes. And it's like, a lian veva zong hi lo e, but enough for them to say, "Oh, I'm proud of my son. I'm proud of my daughter." Which they might never say as an Asian parent. Yes, yes, yeah. Ai, a lungsim tua bel hata i gen na hi. A lungsim sung pana mi lak khong a, "Oh, ama pen tua sang pana man ni na," ci na, amau gen nuam mahmah. Tua bel man lua kisa, yeah, hi lua ina. You know, sang i man ding bel, yeah, thupi sa mahmah ing. Like, let's say, like, more than high school, you know. Higher education. Higher education. High school bel bare minimum. Hi zi zen. The bare minimum. Kumpi ten a vekpi ang piaksak ina ei sum piak, unless you go to private school maw. Ei sum piak pek kha zong kul vet lo. Lunch nangawn ong kipia hi lai a ve maw, income tampi nei kei a le, motor bus tawh ong kidawn hi lai ina. Tua ciangciang pen bel bare minimum mahmah e, on loh phamawh a ong koih uh. Tua nangawn, ei mi laka ong lo khong om tai, high school nangawn. Zo lo, drop out, you know, like, a dang influence tam luai cianga, cih khong maw. Yeah. Tua pen nu le pate zong a lung himawh mahmah khat uh hi, subculture khat pen, a diakdiak a, you know, like, veng hoih lua, sang hoih lua, a kah zo lote, cih khong, amau lawm le gualten ki influence mahmah ina. A tuamtuam ahi lo lo khong a pai kha ina. Yeah, that's why it's very important, like, the environment that you grow up in. Tua zong, like, you know, I mentioned that a lot because, like, kei bang, growing up, I was influenced by, you know, a lot of people who want more around me. I have that a lot in my life. And also, it's also because, like, I think I can do more. Hi zaw pian. And, like, growing up, lawm le gual, we have choices to make in life, whether you want to be with, make bad friends or good friends. Yeah, you have a lot of choices in life to make. Lawm le gual thupina vel, ken zong bangci ding a, en pen, bangci dang choice a zom ai ve, ei i nuntakna tel theihna om maw, tel theihna om maw, lawm le gual zong tel theihna om, i career, i job lam zong, i goals teng zong tel theihna om ai ve. Ina, thupi ka sakna pen, bangci ding a thupi penpen ka sakna pen, nang i na kikholhpihte thupi sa ing. Tua in pen nang na nuntakna pen ong bangci ding ong shape. Oh, bang, I don't know how to say it. So, nuntakna pen bang ci ding hiam maw? Hong hoih zaw a. A hoih zaw ahi zong, a sia zaw ahi zong a, hong paipih thei ci dan zaw lo dia maw? He, ina, lawm hoih nei lecin bel, you know, nang i ngimna pen hong tuam zaw deuh ding. Yeah, yeah, yeah. Lawm hoih lo nei leng bel, a mo siatna teng in nang pen na nuntakna ah hong la ding ina maw, ina. Na ngimna lian pen nang tung zo lo ding cih bel, kei i bang ci ding a, kei ka telna hi. Yeah, that's very true. Lawm le gual zong, like, tun bang, ka high school kahpihte, lawm le gual a hoih lo, bang ci ding a, a hoih lo lam zui, a zui ta pawl bang, tun college zong man zo lo cih tampi tak om e. Yeah, yeah. Ina, na lawm, na kikholhpihte zong tua vel, nang i na nuntak zia thu, hong bang ci ding a, hong lam hong lak zaw deuh ci Yeah, yeah, yeah. Kisai mahmah maw? Kisai lua he. Yeah, yeah. That's so true. That's so true. Ei, i gol pian ciang bel tua pen kitel thei maw? Kitel thei ina, ei hang i neu lai a bel lam khat ah, like, a lot of friends we made out of convenience ci dan pian e. Hi gentehna i lawmte pen i sang kahpih a, i tutna gei a te ci dan hong kei le i vengte ci khong mah i lawmte hi na neu lai a active taka, oh, hi pa positive thinking e ci a. Kithei valval kei mah e, hi mah, tua ciang a nu le pate i theih ding ah koi dan veng a om leng koi dan tate na khat ding hiam ci hong maw? Tua kipan koi dan sang a koi leng na khat ding hiam ci. Cause kei bang ka high school kahna pen themcik ghetto pian. Hi US a maw, kong na khat public school hi na academic lam pen amau hat lo khol lo. Okay. Sport lam khong bel, ahi ciang khat bel na khat lel maw. Ahi hang a academic lam hat lo ina kei bang bel ta khong nau khong ka neih le bel khong a kahsak lo ding ci lian e. Hi mah, kei bang, influence hoih lo tam lua. Hi lua, ko bang, tua ka omna bang maw, ka tel ngiat uh e. Bang ci leh, a high school zong hoih. See? A middle school zong hoih, a elementary school zong. Ahi ciang khat om e maw, a hoih ciang khat. Nu le pate i ngaihsut ding tua dan khong zong ngaihsut huai mahmah ta e tu hun ah. Tua e. Ina, area hoih lo bel tam na tam pian maw. Ina ahi zong a, yes, sang hoih zong na mun pen tam man pian zaw mah. Inn khong maw, inn khong bang tam man pian zaw, ahi zong a pen i tate a ding ngaihsun leng hoih sa ing maw, nu le pa in. I think it's worth it. Veng hoih mah a, bang ci dia, inn khong lei zo leng hoih zaw maw. Hanciam tantan ding e, i tate a ding. Hi lai a i tun theihna pen, especially i tate a ding hi phot e maw, i nu le pa i mah, i view pan a pen. A maw, a tate a ding na hi zaw maw, kena maw, hi lai a, a maw i, bang ci ding a, a goal uh pen, a maw i ngimna uh pen, ka tate a ding hi ta e maw. Like, nu le pate i a lametna uh pen ei hi ta. I nu le pate i ong lametna pen ei ong hi ta ina. Tua mah banga zong sang hoih pen, environment hoih pen a khangkhia le, bang ci ding a, i choice of friends zong, bang ci ding a, ong hoih zaw deuh ding ha. Yeah, na, no half measure ci dan e. Tate a ding hi vet le la, a tawpna dong hanciampih vet o. Tua bel, dena, naupangte lam leng in tu nu le pate lam a advice leng kik. Yes. We not, na khat kei ci zong hi kei ina. Sharing opinion i piakna maw, tua dan khong hanciam huai ci dan. Na ci dan mah a, tua dan veng hoih khong mah a, nei lo pipi mah a, a hanciam kei teng sang hoih khong mah a, a kikhat tantan te kei mah zong pen, ong na khat zaw deuh veve sam. Mene, tua khan na om maw, tua khan na om ai ciang a, hi, sang lam, career lam zong a kicing khat a pai khin ta hangin na, nang pen female engineering ci, engineer ci topic tawh kong approach hi zaw ina. Ahi hang a, there's another, ai kei le another aspect of your life mene, nang i, na nuntakna zong a dang, powerna tuamtuam na om e maw, music ci khong a kipan a tuamtuam. Tua lam lut kawm ning in, lut kawm ni in la nang pen MB Princess a zong pa mene la. Ha, MB Princess pen, ha. La le lam dan e ya. La le lam ina, ko bang album khat zong thohkhia zo maw. Pasian hehpihna tawh ina hi, MB Princess pen ka lawmte patkhiat hi na maw, kei vel a mo, a lut hi ziau ni na. Ong sam ai ciang a. A yang, ka vekpi ua vel, bangci ding a, we work together maw, na kibang teng mah hi lo dia. Ukna zong kibang ina, Pasian zong it ngiat kai ciang maw, Pasian a ding i hih thei sunsun ci na, bangci ding a, i siamna tawh maw, Pasian minthan na ding hi leh ci dan khat a ka kipatkhiat uh hi na, ina, ko bang MB a khiatna pen ma bang pangkhawm ni bangbang ahi zongin maw, Pasian minthan na ding hi se. I didn't know that. Yeah, it's like a short term for, yeah. MB pen a short term hi sia, a yang, a meaning pen na sau e. A meaning pen bangci dan na thuk zaw deuh ci ni maw. Ina MB pen, yeah, short, long term ahi leh maw, ma bang pangkhawm ni bangbang ahi zongin Pasian minthan na ding. I see. Ina, ko i ka goal pen, you know, ka goal pen other girls maw, numei naupang note, ko ci dan a Pasian bangci dan lam tawh hi ta leh, lasakna tawh hi ta leh maw, Pasian minthan na ding a, ko ci sem khe ding, sem thei ding ci dan khat a, a lak khe nuam ngiat hi. Gotcha, gotcha. That's really good. Tua hi leh music lam khong zong uk lel, la khong zong sa lel? He, la khong sa thei lel, ina, lam bel ka uk khat hi na maw, ka neu tung a kipan. I see. 12 kim khong a lam ta kai ve. I see. Ukna tuamtuam zong nei lel cio tua na da. He, lam bel uk peuhmah ing ina, nidang lai a bel lam uk ngiat kei ciang a zong, bangci ding a, lam professionally a ka hih tam cih ngaihsutna bel om ngaihsun phial maw, yeah, om thei, om mah ai ve, om ngei, om ngei maw. Ahi zong a, Pasian deihna hi lo hi inteh. Okay. That's interesting. So tua leh, tua dan passion, multiple passion maw, ukna khat bek hi lo in a, nih le thum a tuamtuam mede. Om zizia ci leh, how do you juggle? How do you juggle between? Haksa mah e, khatvei ciang a, you have to make choices. Bangci ding a, hih hih zaw ding maw, hih hih lo zaw ding maw, ci, well, i kisittel. Pros and con, hoih taka, yeah, pros and con, ngaihsun te ta maw. Ina, khatvei ciang bel, a tamzaw bel biakinn khong ah lam, cih dan maw, conference khong ah lam, la sa cih dan khong hi zaw ai ciang a pen, like, ei i Christian, you know, Christian i hih mah bang a, you know, we wanna glorify God. And Pasian minthan nading ahi a leh, ka hih in bangbang, ka hih in theih zahzah tawh Pasian na sem ding ci a, ka neu tung mah a zong a ki-ap ngiat hing. Ina, tua hang a zong, bangci ding a, kha veivei ciang ve la hih ding khong om, bangci ding, i tel, koi tel zaw ding hiam, zaw ding maw, lam zaw ding maw, he. Hih conference a pai ding ina lam zaw ding maw, ai ke la la sa zaw ding maw, koi tel zaw ding, cih vel, bangci ding a, om mah e. Ahi zong a, kei i, bangci ding a, Pasian i ompihna ahih nak a leh, bangci ding a, na khat in ong khaktan zong a, ken gualzo veve ding cihna lung, bangci ding a, upna nei e maw. Ina, Pasian lam ahi a leh vel, Pasian lam tel zaw limlim zaw kai ve. Ina lam, let's say, kei bang, ka group teng tawh maw, ko lam thei sia kai ciang ua, kha vei ciang i lai hih ding khong zong om mah e. Ahi zong a, I can, you know, ka professor te dong ning ina, ong extend thei tam cih dan khat a dong zaw ning ci e. Ina, biakinn pai zaw maw. Yeah, I think it goes back to your priority i theih kul na cih dan mah e. Yeah, i priority thei leng tua pen i tel dan ong siang mahmah ding ai. Ong siang mahmah ina, ei pen, like, bangci ding a i upna pen bangci ding a thupi i sak ding zong thupi i sa ing maw. Hih lai a, i tunna hang zong Pasian hehpihna hi na maw. Ina. Leitung nate i thupi sak zawh loh nading cih dan khat maw. He. 'Cause sometimes parents pawlkhat zong maw, Pasian, Pasian cih cih na, hiang a tate khong sang na khat khong ciang a kikhawm lo liang khong a na khat sak ziau cih khong e. I was like, come on. Yeah. Sang vai khong ci pong ina, important mahmah hi level thu khat ci lai ni e. Hiang a meeting lo, ba lo lo, thupi lo liang biakinn kikhop lo liang a paitak lua lah hi khol lo napi na hiang. Tua dan khong ciang na excuse se uh ci khong zong na om e. Hi mah ai va. Yeah, I see. That's why, yeah, I really like your approach. Ei priority thei lang maw. Ei bangci ding a, i ngimna khat pen i theih mahmah kul ding. Ai kei le i deih zawk pen i theih mahmah kul ding. I priority pen koi pen kei a ding a thupi zaw hiam maw. Kei bang ka nuntakna ah pen hih ciang dong ka tunna a hang pen Pasian hang ahih ciang a kei i ka priority pen Pasian. And my number one is God, you know, kei a. Even, yeah, I try to do my best to show that, you know, for myself. And kei, bangci ding a, Pasian kei a ding a nambat khat ahihna pen ken, bangci ding a, kei i nuntakna tawh zong ken lakkhia, bangci la, ka lakkhiat zawh nading a hanciam maw. That's so great. Tulaitak ka vei mahmah hua, lawmpate zong thei ding, nunga biakinn ah short speech khong zong ka genna ah tua e. Biakinn mai khong ah na khat in ah holy kei in ah. Yes. Oh, ci kei in ah, hiang i nuntakna ah i action tawh i lakkhiat zawh kei a le pen bel ken tua pen bel respect ding hamsa e. Mi pawlkhat pen pulpit tung khong ah lasa kei, ding kei, ci kei in ah hiang ah amau i daily life ah Kha Siangtho i gahte i muh theih kei a le pen, it's like, if you don't glorify God with your action maw, your life, like, I can't respect you. Doesn't matter na ot kei, na na khat kei, tua hang a ci dan a. Hi lua. Yeah. And, like, let's say this isn't about, like, you know, yes, it's not Not bashing on anybody maw, yeah, yeah, not bashing on anybody or, like, I know this, like, whole interview is about, like, career wise maw. Ahi zong a, kei ka nuntakna ah pen Pasian e, kei a, ka hih ciang dong ka tunna a hang zong pen Pasian. No, it's very relevant to our conversation too. Ci thei hi lele maw. Yeah, and kei i ka thungetna, ka neu tunga ka thungetna zong pa kawm in ah, bangci ding engineer ka suak ding khong bang maw. In ah neu tunga kipan Topa ken hih line pen zui nuam ing. In ah nang hong ompih kei lecin ken zo zo lo ding hing ci. In ah Pasian kiangah ka thunget zong kisai maw, yeah, i neu pek a kipan. He, Pasian kiangah ka thungetna pen tun zong Pasian in ka thungetna a gah hong musak. Maw, in ah tua zong pen, like, I bangci ding a, na, hi, ei Zomite maw, ka tha ka piak nop a. Kha veivei ciang pen, en pen, i lai khong thupisak zaw, cih khong om zaw a in ah maw. I lai khong, a hiang, i lai khong i gualzawh theih nading a, i ngimna khat pen i gualzawh theih nading a pen, Pasian om kei leh kigualzo lo ding ahi ve. Yeah. In ah i ngimna khong bang, like, let's say, ei bang, hih lai-ah i khangkhiat hang a, hih lai-ah kisuak lo e, Mangkangte zah a, a pil vava, cih zong hi lo e. In ah, ei pilna tawh en leng pen kizo zo lo ding e. Ei i hih theihna bek tawh hi leh maw. Ei i hih theihna bek tawh hi leh, kizo zo lo ding. In ah, a hiang i upna khat pen, Pasian in hong gualzawhpih ding hi cih, en upna nei e, i ve. Tua in pen, i ngimna teng hong bangci ding a, hong gual, hong lawhcingsak maw. Kei bang, khi ka ngimna pen sang mahmah ahi ve. Let's say for just a woman, you know. Yeah, yeah, yeah. Numei khat ding a ka ngimna pen min zong nang hih zo ding mah maw hong kici ahi ve. Neu tunga kipan ka lawm bang, ka lawmte bangin, tua pen, na, bang a le na hih nop khat pen, tua engineer pen, pasal bek i hih hi lo maw, khong ci e. Ahi zongah ken pen ka lungsim sungah pen, Pasian in hong gualzawhpih ding ci upna nei tantan in ah maw, in ah tua in zong pen, hih ciang dong tungsak. I see. I see. That's in nang i dena i gen khak lo chapter khat thep man lian a ngei. That's very important too. Yes. Pasian mah na khat leng pen Pasian in ong mawk koih tuan lo ding hi ci nan maw. Ong mawk koih tuan lo ding. Mite tawh a kikim a ong lamsang ding hi zia. Yeah, yeah, yeah. That's very great. Nidang khong ah zong mi a minthang mahmah, a lawhcing mahmah ci khong en leng zong Pasian a thupi sakte mah na na hi e maw? Hi mah e, yeah. Yes, yeah, you're very right on that. Like, let's say, tun bang millionaire, billionaire te bang. A tamzaw, you know, they put their ideas to God. Amau Pasian a vei ve. Yeah. Amau i idea neih pen. Pasian in dong vision pia ve maw. Pasian in vision pia. A yang tua pen, a mu a vision pen, Pasian tungah ap. Kikuai ve. Kha veve ciang pen, Pasian in pen, ei vision ong pe mah. Yes, a yang sem khe kei leng, ama tungah ap kei leng, Topa ken hih nuam ing. Ci kei leng zong a kigual zo lo ding e. I vision khat pen, a kitung zo lo ding e. A yang Pasian mah i ap tak ciangah pen. Ken zong hih nuam ing Topa, nang i nong piak vision pen ken gual zo nuam ing. Cia i nget tak ciangah Pasian tungah maw, i ap tak ciangah zong Pasian in zong ong pia. Wow. That's so true. That's something I really want, khangnote zong tua dan tu laitak ka podcast ah ka vei mahmah pi le ka team ka sutpi pen uh pen i passion pen koici thei ding le koici follow thei ding maw. I thei a le zong koici dan a lawhcing taka i passion pen zui thei ding maw. Ina khangno pawlkhat bang pen dena i cih sang khong kah thei lo cih khong, sang khong kah nawn lo, higher education zom nawn lo cih khong pen a cause a hang pawlkhat en leng zong pen amau thei kei bang uk thei lo cih khong. I don't know what I wanna do. I don't know what I wanna study. I don't know what my passion is cih khong ong om ta e. Tua cianga ka goal khat ka vei khat pen tua hi na. I theih kei a le zong pen thu khong i nget ding zong maw, Pasian i calling khat pen bang. Bang hiam cih le Pasian in mihing khempeuh pen calling a tuam khat ta pe ngiat e maw. Pe ngiat ai cianga thu ngen ding ina, if you keep poking it, hun khat cianga ong pai ding e. Tun kei a zong tun hi cianga, I think I am discovering it a little bit. Ci dan pian maw. Hi, ka hih nop bel, nidang ka ngaihsut sawt maw. Ka hih cianga pawlkhat ten hamphatna na ngah mahmah, benefit khong tampi na ngah mahmah, ci dan e. Ei bang hi leh, bangmah sum khong zong bangmah ngah nai vet lo. Literally, ei i veina personal ukna le veina khat tawh hi na. A hianga pawlkhat ten hamphatna na ngah mahmah ina. When I hear that, pawlkhat bangin, you may be born to do this khong ci liang e. Yeah, I can see it. 'Cause, like, nang pen, yes, na ukna zong pa, ina, I think it is your calling too. Yeah. Nang, bang ci dang mi tawh na kiho tak ciangah pen, the conversation flow. And then nang pen ukna tawh zong, na passion takpi tawh zong apply na hih ciangah e. Tua in zong, i conversation te ong nopsak ci dan maw. But yeah, but it didn't always start that way. Yeah, yeah, yeah. Maybe that's exactly my point maw. Yeah. Tun ken zong mu pian ta dan ai ve. Ahi hanga tun nang bang tawh te ding a hi leh, two very different person. Nang na sep nop pen na neu pek a thei maw. Okay. People are very different that way. Yeah. For some it comes easy. That's true. Tun kei bang hi leh pen, like, limsuai ut nuam, engineer zong ut nuam khong ci man lai. Tua khit cianga na khat scientist ut, programming, computer, graphic design, a tuamtuam om ziahziah ina, if you keep tapping it, it's gonna come to you maw. Tua cianga, don't be afraid to test it out. Tua khit cianga thu zong ngen ding maw. That is very true. Don't be afraid to test it out. Yeah. Nang i bang ci ding a, yes, we all have, like, kei zong vel, you know, engineering bek a uk hi lo e. Ka nuntakna music khong zong a uk lua e. Ahi zonga, bang ci ding a, ei i nuntak theih nading a koi pen thupi zaw hiam ci i tel mahmah kul. Ina, thu zong i nget mahmah kul ina, Topa, you know, i ka vision pen, koi pen zaw hiam kei a ding ci zong i, bang ci ding i dot kul, Pasian kiangah maw. Tua hi a leh a tawpna ah, dena bel tawmcik kigen khin pian hang ina, na future ah na plan, long term goal hi ta leh, short term hi ta leh, long term hi leh, long term cianga, like, kum tampi hi cianga kei tua dan hi nuam lai ing ci dan maw. Nei lo ding na hi, dena zong gen khin cin tua, ahi tua khit cianga hi short term goal ci dan a kipan mate, future a ding na plan pawlkhat khong nong hawm sawn thei a. Future goal ahi a le pen, tu zaw maw, kum 10, kum 5 ahi zonga, ka ngimna khat pen ahi le, company maw, company CEO hi nuam ina, founder hi nuam maw. Engineering lam ah maw, engineering company khat, engineering industry a lut nuam, tua nga zong pen engineering management lam tu laitak a kah hi ing ina, kei ngimna pen tua hi na, bang ci ding a, haksa mah ding a maw, haksa lo ding. Ina numei khat i hihna tawh khat veivei ciang zong i lungkia thei maw, tun bang, even in the engineering field bang a, engineering field lam ah zong pen lungvel kineu mah, kilungkia thei mah hang e, ahi zong a, bangci ding a, guah hih zo ding i cihna lungsim khat in pen, bangci ding a, ong hanciam zo sak in a. Yeah, totally. Ong tungsak hi zia, ong tangtung sak. It's gotten you this far. Yes. Hi ciang zong tunpih khin ai ciang a maw, tunpih lo nading thu om lo, yeah. Hi lo a, in a, that is my goal in life and tu zawh, yeah, tu zawh kum 10 khit khong ciang hi lo dia. Yeah, we see. We see again. We see it again. Viewer ciang zong thungetna na phawk un la, yeah. Yes, and kei, i Zomipihte zong maw, ken kong hanthot nopna pen lunglut mahmah e, ken i Zomipihte pen, i community pen lunglut mahmah in a, vei mahmah e, vei mahmah ci ding hi he. Na vei mahmah in a, bangci ding a, amau a ding Zomipihte a ding bangci dan a khangto zaw leng ci zong, bangci ding a ka kankan laitak hi na maw, hi engineering lam ah hi leh, ei Zomite a ding bang khantohna om hiam cih dan maw. Tua tungtawn a zong. Tua tawh kisai dot nop khong om a leh, like nang i social media te link ni la mate. Yes. Yeah. Na kiset tuai vo, yeah. Kiset tuai vo. Project tuamtuam khong na neih ua leh ong bangci ding a, ong bangci ding a, ong hopih in. Yeah, yeah. Zong. Tua leh we can work together. Okay. And na sep khop thei ding maw. Na kei zong pen engineering ka lunglut mah bang a tung, bangci ding a project tuamtuam zong I really wanna do a lot of project. Ina, personal maw, personal project, 'cause company i neih nading pen project tuamtuam mah zong i experience kul ina, tua tungtawn a zong na khat limlim pen ong, let's say, like, you're gonna be able to, you know, create and invent, you know, something. Yeah, yeah. Once you have with your experience. Yeah, yeah, yeah. So, yeah. I see. Ai ve lungdam ei, tua teng zong tampi pilna ngah in um ing maw. Yeah. Education lam hi ta leh, career lam hi ta leh, tua khit ciang a, dena i cih sa mah bang a, theih lohna, dotnop tuamtuamna, question tuamtuam leh, kizopnopna khong om a leh, U Huai Sunny na khat social media te link ni in la maw. Lungdam mahmah ei, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam sem. Okay, ai ve. Yeah, thank you so much.